Shock. Happy, happy. Angry. Whoa! Nagalit si kuya. Hala, sige. Ay. Ayan na, ayan na. Ayan na. Halawa na. Isulod ng isa. Abi. Makabuhi. Uy, nakasulod na ko, anak. Sige na po. Abi, mas mawala. Naglisod pa naman kung himo, anak. Abi. Oh, no. Abi. Abi, no, no, no. Let's go, let's go. Oh, no. Oh, no. Princess, go. Go. Wow, princess. Taka picture, ani, oy. Oh, no. Ay, English speaking. Cubs, dito kayo. Go! Sila dalawa. Cubs, kayo dalawa. Ay, kayo tatlo. Pero maganda sila tignan. Diyan kayo. Sige. Pwede man ito. Ay, So, kayo tatlo, ma'am sir, no? So, sa gitna ka, ma'am. Go, go, Cubs. Kubi. Abi, sali ka, Abi, oh. Abi, go. Abi, go. Yeah. Tapos, itong pamang Jessie pa dito. Smile. Abi, smile. Yung baso. Ganun. Tapos, ma'am, ikaw naman. Ganun, ma'am. Hawak mo si Abi. Sige, game. Come to mommy. Okay, tingin dito. Tingin muna dito. Ready? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ayan, dyan kayo, oh. Maganda. Dito kayo tatlo, ma'am. Kobe, go. Abi, Abi. Kuya, kuya. Dali ka dito ka, kuya. Upo ka dito. Go, Abi. Yan, yan, Bing. Doon ka, bebe. Abi, go there. Kobe, hawak mo si Abi. Okay, look up. Ready, 3, up. Wait lang, ha. Abi. Okay, look up. Ready, 3, 2, 1. Hey. Sila na tatlo. Saan si Abi? Go. Tapos ito ang pang yes. Pang agad ito. Hindi, parang ito yung pa. Tapos kuya, dito ka kuya. Tapos, ganyan, hawakan mo. Ganyan kuya, hawakan mo. Okay, tingin dito. Ready, and 1, 2, 3. Okay, look up. Ready, and 1, 2, 3. Tapos ito ako dati. Gunit sa bulang tapos saan na. Yes po. Dahil natin dire, dua, ma'am sir. Abi. Sige. Okay na ba ma'am, kamutulo? Thank you. Ready, and 3, 2, 1. Smile. Kasi ako sarap na sa akin. Ganun ba? Abi, no, no, no. Move ka dito. Okay, so ito gawin niyo, ma'am sir. Hawak kayo dito, tapos kayo yung paa, hawakan niyo si kuya. Tapos ito magdikit dito. Lisod mag-artista mi. Yan, di siya mag-artista, ma'am, no? Gani. Hanaon di ay. Tingin dito, ma'am. Ready, 3, 2, 1. Tingin sa taas, ma'am. Ready, 3, 2, 1. Thank you, ma'am. Cute.
Ready? 3, 2, 1. Saka mo. Isa na mga, tatlo mga. Dali ang isa. Limang sipa dali. Nasa taas, ma'am. Ready? 3, 2, 1. Wow, Spider-Man na talaga. Okay, so first, tara dali. Ready? 3, 2, 1. Okay, look. Wow. Uy. Oh no, angry. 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 Shock. Oh, happy, happy. Heart. Heart, sad. Ah? Ulit, happy, happy. Wow. Wow, uy, beautiful eyes. Beautiful eyes. Sad, sad. Shock, shock. Shock. Happy, happy. Angry. Whoa. Cute. Party, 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 party. Heart. Show heart. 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 Yay. Wow. 8 na sa taas. Ready? 3, 2, 1. Cool. Ano ha? Tapos ma'am. Bye-bye. Ikaw, mandali ka ma'am. Mandali ka ma'am. Mana. Tapos kayo mo ma'am direct. Okay, sige kuya. Abby. No, no. Come to mommy. Okay, tingin dito, ma'am, kuya. Ready? 3, 2, 1. Look up. Ready? 3, 2, 1. Thank you. Yay. Same ato ka, kuya, ganyan sa. Ano na yung masarap? Lasa ng door dire, tapos Yes, po, exit ma'am. na. Okay. Hindi. Tapos na yung likod. Hindi. Tapos yung likod, ano? Then sipa na rin. Niyo. So, tanaw din sa kuha. Oo, sige lang. Good. Uy. solo. Okay, tanaw sa dito sa kuha, baby. And 3, ready, and 3, 2, 1. Okay, tanaw sa taas. Open your mouth. Ready, 3, 2, 1. Okay. Tapos, Kobe! Kuya, dito ka kuya, ganun ka. Tapos kuya, dito ka. Power ka. Ganun ka lang. Tapos, Okay lang, Cobs. Lagay mo sa packet. Okay, palabas naman tayo. Dali mong left. Dali mong right. Tapos, doon yung ma'am. Nakagalan yung paa mo. Tapos ito ma'am. Dito. Ganyan. Ka-cute! So ito ma'am, taas mo dito. So, baba lang. So, Gipaningot kami. Lisod mag-artista. Okay, so tayo yung taas mo. So, ano naman mo? Forward na ka mo. Close na ka mo ha? Sige lang. Binigyan ko tayo pa. Hindi mo kaya yung bante mo? Ah, pag picture na lang. Isaka ni mo. Okay, ready ko yan? Kaya mo yan. Kobe, sa lights ka. Dalawa, 2 hands. Ganon, Spider-Man. Okay, ready? Go, Spider-Man. Go, akyat mo, Cobs. Okay, ready? Tingin dito. Uy, saan ito mapunta? Okay, ready ma'am? Push mo yung feet mo. Yan. Tingin dito, kuya. Tingnan dito. Ready, 3, 2, 1. Tingin sa taas. Ready, and 3, 2, 1. Thank you. Yay! Thank you. Kaayo. Okay, rotate na lang. Enjoy. Thank you. Cute. Wow. Let's go. Finish. Daming rock comments. Fun, fun, fun.
Ma, tanawa, cute kayo. Isa. Oh, gapin yung pictures. Gapo. So, i-post niyo. Naami katawanan, ma. Tanawa ha. Sino katawa?